Чӑваш Республикин экономика министрӗ Дмитрий Краснов «Газпром» компанин транспорт управленийӗн пуҫлӑхӗпе Алексей Щедригинпа пӗрле «Четр» предприятие ҫитсе курчӗҫ. Чи малтанах хӑнасене «Читра» компанин пӗрлехи конвейерне кӑтартрӗҫ, технологи, производство ҫӗнӗлӗхсемпе паллаштарчӗҫ. Ҫынсене газпа тивӗҫтерекен компани хӑйӗн ӗҫӗ-хӗлне лайӑхлатас тӗллевпе Чӑваш Ен кӑларакан техникӑпа усӑ курасшӑн. Унччен те ҫак предприятире кӑларакан бульдозерсене, пӑрӑх хуракан техникӑна туяннӑ пулнӑ. Республикӑри экономика министрӗпе Дмитрий Красновпа промышленноҫ машинисене газ ҫине куҫарасси, ку тӗллевпе ятарлӑ программӑна кӗме май пуласси ҫинчен калаҫрӗҫ.